Diolch ni weddio. Diolch yn y ti o Dduw am gyfle arall i ddod ger dyfroni. Ni'n cyflwyno'n hamser i ti, cyflwyno'r oedfa a'r diwrnod i ddofal di ac yn gofyn i ti dywallt ysbryd arno mi fod yn ein plith ni. Nertha ni yn ein haddoliad, ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Newch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 20, addolwn Dduw ein harglwydd mawr mewn parch a chariad yma nawr, y 3 yn 1 a'r 1 yn 3 yw'r arglwydd a addolwn ni. Emyn rhif 20 yn ei sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fi'n aluniaeth ysgafn dros nesaf yn y neuadd. Nawr, nos Iau sy'n dod, fyddwn ni ddim yn cynnal ein cwrdd gweddi arferol, sydd yn cael ei gynnal ar y 3 nos Iau o bob mis. Ond nos Iau yma, fyddwn ni'n cynnal ein gwasanaeth diolchgarwch. Felly, Hydref y 19 yma yn y capel am 7:07 fydd ein oedfa bregethu. Y hoedfa nesaf pnawn Sul am 3:30 wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gwneud ni ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 449.
Mewn darlleniad o'r Efengyl nôl Matthew, y bedwaredd benod, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Matthew penod 4, ac yn dechrau darllen yn yr adnod gyntaf. Yna'r Iesu arweiniwyd I fyny i'r anialwch gan yr ysbryd i'w demtio gan ddiafol, ac wedi iddo'n prydio 20 niwrnod a 20 nos. Ar ôl hynny, fe anywynodd a'r temtiwr pan ddaeth ato a ddywedodd, os mab Duw wyt ti, arch i'r cerrig hyn fod yn fara. Cyntaf atebodd ac ddywedodd, ysgrifennwyd, nid trwy fara yn unig y byd byw dyn, ond trwy bob gair a ddaw allan o enau Duw. Yna cymert diafol ef i'r ddinas sanctaidd, ac ei gosododd ef ar binigol y deml, ac ddywedodd wrtho, os mab Duw wyt ti, bwrw dy hun I lawr, canis ysgrifennwyd, y rhydd fe o'r chymyn i'w angylion amdanat, a hwy a thygant yn ei dwylo, rhag taro ohonot un amser dy droed wrth gareg. Yr Iesu ddywedodd wrtho, ysgrifennwyd drachem, na themtia'r arglwydd y Dduw. Drachem, y cymert diafol ef I fynydd tra uchel, ac a ddangosod iddo holl deyrnasoedd y byd a'i gogoniant. Ac ddywedodd wrtho, hyn oll ar oddaf I ti, o serthu lawr am haddoli I. Yna'r Iesu ddywedodd wrtho, ymaith Satan, canis ysgrifennwyd, yr arglwydd y Dduw a addoli, ac ef yn unig a wasanaethu. Yna y gadawodd diafol ef ac wele angylion a ddeithant ac a weiniasant iddo. A phan glybu'r Iesu draddodi Ioan fe a aeth I Galilea, a chan Ado Nazareth fe a aeth ac arhosodd yng Nghapel, yr hon sydd wrth y môr yng Nghyffiniau, Sabilom a Neftali. Fel y cyflawnyd yr hyn a ddywedwyd trwy Eseias y proffwyd gan ddywedyd, tir Sabilom a tir Neftali, wrth ffordd y môr, tu hwnt i'r Iorddonen, Galilea'r cenhedloedd. Y bobl oedd yn eistedd mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr ac i'r rhai eisteddant ymro a chysgod angau y cyfododd goleuni iddynt. O'r pryd hwnnw y dechreuodd yr Iesu bregethu a dywedyd Edifarhewch canis nesaodd teyrnas nefoedd. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni diolch I ti unwaith eto Dduw am gyfle arall I ddod ger dy fron ac I ddod o flaen o'r seddfainc, o'r ras, o'r seddfainc lle y mae croeso, hyd yn oed I bechaduriaid fel ni, ac I ni yn dod oherwydd, yn gallu dod wedi'n gwisgo a chyfiawnder, clogi'n cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist ei hun, ei fod yn ein gorchuddio ni'n llwyr, am bod yn lan ac yn bir yn dolwg oherwydd pirdeb a glendid yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw I ni yn dod o flaen unwaith eto ac yn gofyn I ti edrych I lawr o'r nef arno. I ni'n gwybod y fod wedi trefnu'r oedfa hon cyn llunio'r byd. I ni'n gwybod dy fod yn clywed ein gweddi a clywed ein mawl hyd yn oed yr eiliad hon. Ac pethau sydd y tu hwnt i'n deall y myd tragwyddoldeb. Ond eto Dduw I ni yn gwybod gymaint ac y mae meddyliau ni'n gallu ymgyffred dy fod yn gwybod ein bod yma wedi dod I geisod y wyneb a fod yn bresennol yma yn ein plith lle mae yna 2 neu 3 wedi ymgynnull yn dy enw di. Ac felly o Dduw I ni yn gofyn I ti I berin bod ni yn gallu profi a tystio i'r ffaith yn teimlo'r agosatrwydd hynny dy fod yma gyda ni. A bydde di yn dod â gair yn arbennig I ni yn ein sefyllfa ni. A bydde di yn agosau ac yn mynwesu ni o Dduw ac yn dweud y fod yn eiddo I ni mewn llythrenau eglur clir. Gad I ni wybod I sicrwydd ein bod yn blant I ti ac o Dduw dy fod yn dad I ni. O Dduw I ni yn gofyn am ymweliad o'r nefoedd ei hun a bydde di yn tywallt bendith, tywallt ysbryd arno I hyn sydd yn gwbl angenrheidiol o Dduw, hyn sydd wastad wedi bod yn angenrheidiol, ond yn sicr wrth I ni edrych ar gyflwr ein hyneidiau'n hunan a chyflwr y wlad, I ni'n gwybod mai dyma yw'r unig ateb, ac mae'n rhaid I ti weithio o Dduw, rhaid I ti I ddod mewn ffordd arbennig, rhaid I ti trwy dy ras, trwy waith yr ysbryd glân I ddwy'n pobl ata ti dy hun trwy dy ras sydd yn anorchfygol. Felly o Dduw I ni yn gofyn I ti weithio ac I weithio yn rymus yma yn ein plith ni, gad I ni brofi, gad I ni weld y law ar waith yn rymus, yn dod â phobl o'i tywyllwch I oleuni yr Efengyl. I ni'n cyflwyno yn hoedfawn yn ystod yr wythnos nertha ni o Dduw I fod yr hyn dylsyn I fod. I ni'n cyflwyno cyfle arall I gyhoeddi dair yn nos Iau yn gofyn I ti fendithio'r oedfa I ti drigarhau wrthyn ni, i'n fendithio ni ac o Dduw I ddwy'n pobl ata ti dy hun.
Gad i ni weld dyddiau gwell o ddiw, dyddiau lle bydd enw di yn cael ei ddyrchafu, fel ac y bu yn y blynyddoedd o'r blaen, ond o ddiw hyn o'n mwy felly, y bydd enw di yn cael ei ddyrchafu goriwch pob enw arall. Diogelan hamser nawr a bendithio ni, i ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch i ni ganu emyn rhif 47, llais hyfryd rhad ras sy'n gweiddi dihangfa, yng nghlwyfau mab diw bechadur mae noddfa. Emyn rhif 47 gen i sefyll i'w chanu.
Bydd am yn testyn o'r Efengyl yn ôl Matthew y 4 benod ac adnod 17. Matthew penod 4 ac adnod 17. O'r pryd hwnnw, y dechreuodd yr Iesu bregethu, a dywedyd Edifarhewch cynnes nesaodd teyrnas nefoedd. Os ni edrych ar yr adnod blaenorol, mewn rhan arall, ond adnod sy'n dod cyn, adnod 16, ni'n darllen y bobl oedd yn eistedd mewn tywyllwch, a welodd oleuni mawr ac i'r rhai esteddant, ymro a chysgodangau y cyfododd goleuni iddynt. Cyn oedd yn wir pryd ynganwyd y geiriau yma, yr un peth sydd yn wir heddi, y mae yn ddarlun triennus, ond mor wir, y bobl oedd yn eistedd mewn tywyllwch. Ond nid yw hynny yn ddisgrifiad perffaith. Betawn ni yn mynd o gwmpas y strydoedd a'r tai ac yn cael cipolwg ar ei tai nhw. Be fyddwn ni'n ei weld nawr? Yr hyn byddwn ni'n ei weld, mi fyddwn ni'n gweld drws yn cael ei agor ac yna mynd i'r cyntedd neu beth bynnag, gyna agor drws arall ar stafell dyledu, lolfa, ac mi fydd pobl yn eistedd yno. Flaen i teledu ar ryw raglen sydd ddim werth i weld siwr o fod ar y teledu. Fydd paned o'i blaen nhw, neu yn anffodus falle penawn di Sul, fydd hynod rhywbeth gwaith, rhywbeth cryfach, yr angen i bwyso ar y fath beth, ac mi fydden nhw'n yfed hynny falle trad i fyny, ac yn meddwl am ddill-llun. A dyna'n syml iawn, siwr o fod, i disgrifiad y mwyafrif llethol. Dyna yw ei bwriad nhw, ac maen nhw'n gwynebu y dill-llun gydag ansicrwydd mawr, ddim yn siŵr beth sydd yn mynd i ddod dill-llun. Dyn nhw ddim yn gwybod os fydd yna broblem yn ei gwynebu nhw, ddim yn gwybod os fydd yna broblem yn y gwaith, ddim yn gwybod os fydd unrhyw anhawster yn codi ymhlith y teulu, dyn nhw ddim yn gwybod sut fydd eu hechyd nhw ar ddill-llun, ond maen nhw'n byw yn gobeithio, yn croesi bysedd, fydd popeth yn iawn. Cyffwrdd pren, dyna'r ffordd mae'r lot yn siarad, fydd popeth yn iawn bore dill-llun, ac yna maen nhw'n dechrau dod yn ôl o'r gwaith, eistedd lawr. Mae bore dydd Mawrth yn dod. Maen nhw'n mynd o ddwrnod i ddwrnod, a dyna'r unig beth sydd gyda nhw'n edrych ymlaen at gwahanol bethau, rhyw adloniad neu gilydd, ond maen nhw'n byw gyda'r ansicrwydd mawr yma o'r hyn sydd yn mynd i ddod. Mae'r ysgrythyr yn ei alw yn dywyllwch. Y dallineb y galon a'r meddwl, llygredd y galon yn sicr a digalondyd, anobaith yn y galon. Ond i ni'n gallu twyllo'n hunan nad oes na anobaith llwyr, i ni'n llenwi'n bywydau gyda peth eraill, ond dyna yw realiti'r sefyllfa y mae pobl mewn tywyllwch. Dyn nhw ddim yn gwybod. Nawr, i ni ddim yn gwybod beth sy'n digwydd fory, ond ni'n gwybod beth sy'n digwydd mewn tragwyddoldeb. A mae'r Cristion ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd fory, ond be mae'r Cristion yn gwybod, fydd popeth fory yn cydweithio fy lles. Dyna be mae'r Cristion yn gallu dweud. Dwi ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd penwythnos nesaf, dwi ddim yn gwybod os fyddai ar y ddaear, ond os na fyddai ar y ddaear, mae'r Cristion yn gwybod fydd yn rhagwyddoldeb gyda'r Iesu. Ac os na fydd wedi gadael y byd o amser ar ddaear hon, a'i fod dal ar y ddaear, mae'r Cristion yn gwybod beth bynnag a ddaw penwythnos nesaf, problemau a'i ffeidio, fe fydd pob peth yn cydweithio fy llesi, daioni. Ond nid felly'r anghredadau, maen nhw'n mynd anobaith, maen nhw'n mynd tywyllwch. Dyn nhw ddim yn gwybod. Sa'n nhw'n gwybod os yw salwch, sa'n nhw'n gwybod os ydy problem ariannol, sa'n nhw'n gwybod os unrhyw beth yn mynd i ddod, dyn nhw ddim yn gwybod os yw'n mynd i weithio ar eu lles nhw. Ond mae'r Cristion yn gwybod. Mae'r tywyllwch yma, y bobl oedd yn eistedd mewn tywyllwch. Mor wir, mewn byd a greuwyd yn llawn rhyfeddodau a phrydferthwch. Mae'n od yn diwe. Dyma be mae pechod wedi wneud. Mewn byd o brydferthwch llwyr. A mae'n byd anhygol. Sim os pa rhan o'r byd i chi mynd, yr rhannau poeth, yr rhannau oer, yr rhannau yn y canol, yr rhannau uchel, yr rhannau tofn. Mae'n anhygol. Mae'r byd yn anhygol. Ond mae'n fyd oherwydd pechod yn dywyll. Y mae pobl nawr yn eistedd mewn tywyllwch. Beth am y bobl redodd y ras di Sul diwetha? Maen nhw mewn tywyllwch. Dyn nhw'n gwybod beth i wneud nawr. Maen nhw wedi llwyddo rhedeg y ras, torri'r saboth yn ei wneud e. Ond beth sydd yna nawr i wneud? Maen nhw'n siŵr o fod yn eistedd lawr pnawn di Sul yn wneud dim byd o werth mewn tywyllwch. A dwi'n gwybod beth arall. Dwi wedi llwyddo wneud na beth am i fi fynd am y marathon llawn tro nesaf. Gyfyna maen nhw'n hyfforddi hunan ac yn gweithio'n galed i wneud hynny a maen nhw'n gallu ticio'r bocs. Dwi wedi gallu wneud hwnna. Rhaid beth sy'n nesaf.
Ac felly maen nhw'n mynd o un peth i'r llall, ddim yn fodlon, rhaid gwythio'r corff, rhaid gwythio'n hunan, achos does dim bodlonrwydd, maen nhw'n eistedd mewn tywyllwch, rhaid cael pwrpas, ond dyn nhw'n gwybod beth yw'r pwrpas. A mae'r digalondyd, yr anobaith yma, hyn sydd wedi dystio i'r ffaith bod dyn yn barhaol yn ceisio llenwi bywyd ac adloniant. Nid yw'n gallu wynebu'r gwirionedd am ei fywyd, nac am dynged yr enau, ddim eisiau meddwl am felly nid yw'n gallu gwynebu'r pethau pendant yma sydd yn mynd i ddigwydd a dyn nhw ddim eisiau ystyried y peth. Ac felly maen nhw'n mynd o un peth rhedeg, o un cyfeiriad i'r llall. Ac mai dros dro i'w rhyddhad y pethau hyn, maen nhw'n gobeithio bydd y pethau mewn lleddfu rhwfaint ar ddiflastod ac ar y boen. Wel, mae'r ysgrythyr yn ddigon clir. Y bobl oedd yn eistedd mewn tywyllwch, a welodd oleuni mawr, ac i'r rhai esteddant y mro a chysgodangau y cyfodod goleuni iddynt. Wel, mae'r adnod sydd yn dilyn, adnod 17, mae'n ddisgrifiad o gychwyn gweinidogaeth yr Iesu. O'r pryd hwnnw y dechreuodd yr Iesu bregethu a dywedyd Edifarhewch, hanes nesaf, teyrnas nefoedd. Hanes y byd yw blynyddoedd o dywyllwch, dyna beth sydd wedi bod ers 50 eistedda dyn mewn tywyllwch, dryswch ansicrwydd anwybodaeth, ac mae dal yn wir hyd heddi. Ac ers y 50 ceir a ddewid y bydd na ateb. Dyna yw'r broblem bob un tro. Y rheswm am y tywyllwch yw herwydd y 50, ond mae na ateb wedi bod. Reit o'r cychwyn, dydy'r arglwydd ddim wedi gadael ni heb ateb i'r broblem. O na fydde'r pobl ar y stryd honno, stryd yma, yn cydweithwyr i pob un. Yr rhai sydd yn mynd trwy cyfnodau, meddwl beth yw'r pwrpas, yr anobaith yma, gymaint o'r peth, ond oes lot o siarad o'r peth. Ac mae na anobaith, mae na dywyllwch. Dyna yw'r reality bywyd, y mae pechod wedi peri hyn, mae cymdeithas yn ei beri fe, ond na fydde rhywun yn dweud wrth y bobl yma, mae na obaith, mae na bwrpas, ac fe gafon ni fe reit yn Genesis, reit ar y dechrau. Fe ddaeth Iesu Grist a ddawyd y bydda un yn dod. Dyma oedd yr ateb. Mae Duw wedi dweud wrthyn ni yn syth bin ar ôl creu'r byd, ar ôl i addag Efa bechu. Gelyniaeth hefyd a sodaf rhwng o ti a'r wraig, a rhwng dy hadu a'i hadithau, fe a sigad o bendi a thithau a sigi ei sawdlef. Bydde Iesu Grist yn dod, yna be mae hwnna'n dweud, bydde Iesu Grist yn dod yn llawnder amser, yn amser sydd wedi benodi gan Dduw, fe fydd un yn dod. Fe fydd yn delio gyda Satan, fydd yr Iesu'n cael ei frifo yn y broses, ond fydd yn demsgil ar ben y sarf. Ond wrth wneud hynny, fydd sawdl yr un mab Duw yn cael ei frifo. Fe fydd yn cael ei frifo, fe fydd yn cael ei gosbi, fe fydd yn cael ei ladd. Ond dyma fydd yr ateb. Dyma yw'r ateb trwy gydol yr ysgrythyr. Dyma'r broblem, pechod, tywyllwch. Ond mae'r ateb wedi cael ei rhoi i ni. Fe ddaw un, mae'r Hen Testament drwyddi draw yn cyfeirio at yr un a ddaw i wared ei bobl. Un a fyddai'n delio â'r problem unwaith ac am byth. Pam bod pobl yn siarad am broblemau cymdeithas a chwilio am atebion lle mae'r ateb fan hyn? Mae'n ddigon syml yn diwedd. Beth yn y byd mae'r capeli'n pregethu pan dyn nhw ddim yn pregethu croes Crist? Dwi ddim yn gwybod. Mae yna reit ar ddechrau Genesis. Mae yna reit trwy'r proffwydi, yr Hen Testament i gyd. Mae yna reit trwy'r Testament Newydd i gyd. Dyma'r broblem, pechod, dyma'r ateb, Crist ar groes. Mae wedi cael ei ddweud. Ac yna ni'n darllen am gychwyn gweinidogaeth Iesu Grist. Dyma'r adnodau ni'n edrych arno. Cyfnod a gyfeiriwyd ati ers cychwyn y byd. Digwyddiad holl bwysig yr oedd yr Hen Testament yn cyfeirio at y diwrnod yma. Dechrau gweinidogaeth Iesu Grist. I ni wedi gweld yn arwen i fyny at cychwyn y weinidogaeth, digwyddiadau, digwyddodd i Ioan Fydyddiwr, ac yna Satan yn ymdrechu temtio mab Duw, ond yma ni'n darllen am yr Iesu yn cychwyn ar y daith o gyflwyno'r Efengyl. Dyma i chi'r weinidogaeth yn dechrau. Mae'r weinidogaeth wedi bod. Allwch chi ddweud ers Genesis, mae'r proffwydolaethau yn edrych ymlaen at ei ddyfodio. Ond dyma fe nawr wedi dod. Mae wedi cael ei eni, mae wedi bod o'r plentyn a'r rhyfeddodau blentyndod, ac yna fel dyn, fel oedolyn, ac yna nawr mae'r weinidogaeth yn cychwyn go iawn.
Cyfnod y byddai'n atgyfnerthu'r honiad iddo gadw gyfraith yn llwyr. Nawr yr oedd, i ni'n gwybod oedd yn mynd i gadw'r gyfraith, ond nawr mae yn cadw'r gyfraith. Mae yn ei fywyd wedi cadw'r gyfraith. Byddem yn bodloni'r tad. Nawr y cychwyn y weinidogaeth yma, nad 17, i ni'n gallu gweld sut y mae yn bodloni'r tad. Os oedd iddo ddod fel ein cynrycholydd, rhaid oedd iddo gyflawni'r gyfraith yn llwyr, ac fe ddangosodd hynny yn ei fywyd a'i weinidogaeth. A dyma chi gychwyn y cyfnod o gyhoeddi'r Efengyl. Y modd yr ordeiniwyd i wneud hyn oedd trwy pregethu. Beth i ni'n darllen, grandewch ar y geiriau. Eto, mae y mor rhwystredig ond yw e. Mae'n ei fi mor rhwystredig. Pan ni'n darllen geiriau fel hyn, o'r pryd hwnnw dechreuodd yr Iesu bregethu. Ac eto gyd, faint o bregethu sydd yn digwydd yn y wlad, hyd yn oed yn y cyffiniau'r Efengylaidd. Faint o bregethu sydd yn mynd ymlaen. Faint o bobl sydd yn cyhoeddi beth yw'r ffordd. Faint o bobl, hyd yn oed gweinidogion, sydd fod i gredu'r pethau iawn, faint ohonyn nhw sydd yn dweud yn blwmp ac yn blaen, dyma'r broblem, a dyma'r ateb, a dyma sut gellir cael cadwedigaeth. Dyma beth nath yr Iesu wneud. Fe ddath e, a fe ddechreuodd ei weinidogaeth e sut trwy bregethu. Dyma sut ddechreuodd yr Iesu gyflwyno'r Efengyl. Fe bregethodd e. Dyma'r ffordd y trefnwyd y byddai neidiau'n cael ei hachub. Dyma'r ffordd y bendithiwyd y byd, yr eglwys drwy'r canrifoedd. Dyma wnaeth yr apostolion. Dyma ddywedodd Paul o Timotheus oedd yn angenreidiol. Pregetha'r gair. Pregetha'r Efengyl. Dros y canrifoedd gwelir y byd yn ei gyflwr fwy sylwch hwn. Dros hanes y byd, gwelir y byd yn ei gyflwr fwyaf tywyll pan esgelusir pregethu. So drwchwch chi ar hanes y byd, cos ych chi eisiau gweld cyfnod o dywyllwch, mae'r cyfnod hwnnw yn mynd llaw yn llaw a diffyg pregethu yn nerth yr Ysbryd Glân. Ac felly hefyd gwelir y cyfnodau mwyaf bendithiol yn hanes y byd pan anrhydeddir pregethu. Mae'n rhyfedd yn diwedd ac eto i gyd, i ni mewn oes heddi, y lle nad oes llawer o bregethu o gwbl. Pam? Ond yw Satan wedi llwyddo tawelu'r pwlpit. Dyna'r unig beth fedrwn ni ddweud, i ni wedi pechu, ac mae Satan wedi llwyddo tawelu'r pwlpit. Ond yw wedi llwyddo twyllo'r eglwys, i gyflwyno syniadau mewn dulliau eraill. Ac yn aml nid yn unig y dull sydd wedi newid, ond y cynnwys y neges hefyd. Ond nid yna sydd yn mynd llaw yn llaw hefyd. Os fel arfer, os yw'r dull wedi newid, nad oes pregethu mwyach, yn aml mae'r neges wedi newid hefyd. Fydd na rhywbeth wedi mynd. Fydd na rhywbeth ar goll yn rhywle. Ambell aeth fydd yn anodd ddirnad y peth, achos chi'n mynd i Capel yn wel, maen nhw'n pregethu. Chi'n bod, ni'n blino ar wel, maen nhw'n pregethu. Dyn nhw'n wel, maen nhw'n pregethu. Dyn nhw ddim yn pregethu gair Duw. Dyma'r tristwch. Os nad oes pregethu, yna gallwch chi ddweud yn siwr rhywle ar hyd y linell, nad yw'r neges yn union beth ddylai fe fod. Ac yma'r tristwch, mae'r Iesu fan hyn dweud troi ffolinau pregethu. Mae llawer i eglwys yn dyrchafu'r hyn a elwyr yn addoliad uwch i fyny na phregethu. Ceir gor bwyslais ar ganu, a hynny yn aml yn gnawdol a bydol. Ceir eitemau trafodaethau. Wedi clywed unwaith rhyw, beth oedd y cyfweliad mewn oedfa. Mewn oedfa ac yn dod ac yn meddwl, wel, oedd hwn yn bita mewn i amser y pregethu yn ni'n teimlo. A rwy'n yn y blaen, a rhywun fan hyn drws nesaf nhw yn holi'r cwestiynau ac yn y blaen. Meddwl bod hwnna'n rhyw ffordd glyfar iawn o gyflwyno'r Efengyl. Doedd e ddim yn pregethu. Dwi ddim yn siŵr pam sy'n rhaid gwastraffu amser ac unrhyw beth sydd ddim yn pregethu. Pregethu yw'r ffordd. Dyna beth sydd wedi cael ei ordeinio. Dyna'r ffordd oedd yr Iesu wedi cychwyn ei weinidogaethau. Ond eto gyd ni'n cael y cyfweliadau yma, darlithoedd yma, actio yma, trafodaethau yma. Beth yw hynny? Yn aml iawn lle mae rhai pobl licio clywed i llais. Yn hytrach na cael rhywun yn dweud wrth nhw fel hyn dywed gair Duw. Yn aml os ceir rhywbeth sydd yn debyg i bregethu, mor aml dyw e ddim yn nerth yr Ysbryd Glân.
ond y nerth dyn. O na fyddem yn dilyn y llwybrau'r Iesu ym mhob dim. O na fyddem yn gwneud yr hyn o wnaeth ef, sef pregethu'r Efengil. Wel, gadewch ni symud ymlaen. Neges ei weinidogaeth. I ni wedi gweld cychwyn ei weinidogaeth e. Yn gynnawr neges ei weinidogaeth e. O'r pryd hwnnw dechreuodd yr Iesu bregethu a dywedid. Beth oedd y neges? Edifarhewch. Cynnes nesaodd teyrnas nefoedd. Oedd roedd yr Iddewon wedi bod yn aros am ddyfodiad y Meseia. Ni'n gwybod yr ffeithiau yma. Roedd yr ardal yr aeth yr Iesu ati yn llawn, nid o bobl addysgiedig, ond sawl un a fyddai'n addas mwy ar gyfer ymladd, brwydro, bod mewn byddin. Ac felly roedd y bobl, roedd yr Iesu yn siarad yn nhw, yn bobl, falle chi dweud, yn bobl mawr, bobl cryf, eitha caled, yn barod i frwydro ac i ymladd ac wedi clywed yn eu traddodiadau nhw bod y Meseia yn mynd i ddod ac nhw'n edrych ymlaen bod yna un yn mynd i cael ei anfon gan Dduw, yn mynd i arwain pobl Dduw, ac roedden nhw'n meddwl fydd hwn hefyd yn fawr ac yn gryf ar gefn ceffyl, cleddyf yn ei law, ac fydd e'n mynd a ni fyddwn ni'n concro gledydd ac dwi'n mynd i ymladd dros hwn. Ac dyna'r math o beth roedden nhw'n ei ddisgwyl. Y byddai galwad i ddilyn y Meseia a fyddai yn ei harwain i frwydr. Dyna beth oedd y bobl roedd yr Iesu yn gweinidogaethu yn eu plith nhw yn ei ddisgwyl. Roedden nhw'n disgwyl galwad gan Feseia i frwydr. Corfforol daearol. Llawer yn deheu am gyfnod y byddai gwlad yn cael ei dyrchafu. O weld ei gylynion o'r diwedd yn cael ei concro. Ac felly, allwch chi ddychmygu syndod gafodd rhain. Mae'r neges y bregeth gan y Meseia oedd Edifarhewch. Y pobl caled yma, cyhyrog yma, pobl oedd yn gwisgoedd nhw'n barod i frwydro, ac falle'n barod y dorf wedi cynhyrfu ac yn edrych ymlaen. Beth sy'n gen ti ddweud wrth ni? Cera ni i frwydr, ac yna mae'r Iesu'n codi ac yn pregethu. A be mae'n pregethu wrthyn nhw? Edifarhewch. Yr oedd cyfnod o deyrnas nefoedd yn cychwyn, cyfnod yr Efengil, a dyma oedd yn angenreidiol, rhywbeth sydd yn wrthyn yn naturiol i ddyn. Mae dyn yn ei falchder, nid yw am glywed Edifarhewch. A pan mae pobl yn dymuno gwrando ar yr hyn sydd gan yr eglwys sydd dweud, gobeithio am ryw neges arall o galondyd, rhywbeth sydd yn mynd i ddyrchafu dyn ymhellach. Dyma beth oedd yr Iddewon yn ei ddisgwyl, a does dim byd wedi newid petawn ni'n mynd i Capeli yn gwlad ni heddi, byddwn ni'n gwybod byddwn nhw'n disgwyl i ddweud, dewch, pigwch eich cleddyfech i fyny a'ch gynnau ac yn y blaen gewn ni frwydr. Maen nhw'n gwybod mai nid dyna beth ni'n mynd i bregethu, ond maen nhw fel yr Iddewon, dal yn disgwyl rhyw gyfarwyddyd cnawdol. Yr oedd yr Iddewon yn disgwyl Meseia daearol, mynd â nhw i frwydro mewn byddin. Dyna beth o'n nhw'n disgwyl. Sioc, Edifarhewch. Ond yr un peth heddi, dyw pobl ddim yn licio pregethu am bechod. Dyn nhw ddim yn licio'r peth yma, mae'r unig gyddol. A disgwyliad neges llawn cyfarwyddiadau o weithredoedd bydden nhw'n gallu derbyn clod am ei gwneud. Byddwch chi'n meddwl bydd yr Iddewon meddwl o'n i'n rhan o'r fyddin. Nes i frwydro. Edrychwch be nes i. Math yna beth. Dwi'n gallu dyrchafu fy hun. Ond nid yw dyn am glywed Edifarhewch. Ond dyma y peth cyntaf i'r Iesu gyhoeddi. Ar gychwyn ei weinidogaeth, cyhoedda'r angen i Edifarhau, ac wrth gwrs ni'n gweld yma, arwydd arall mae gwaith o ddifriw'r Efengil iachawdwriaeth, gan ni all dyn Edifarhau yn ei nerth ei hun. Nid yw hyd yn oed yn gallu gweld yr angen i Edifarhau. Nid yw yn gweld pam dylsau droi o bechod, gan nad yw wedi gweld ei bechod am yr hyn ydyw. Ac mae dyn yn meddwl mai da yw yn y bôn, ond nid yw hwnna'n ddisgrifiad teg. Fe fyddwch chi'n ei glywed yma mhob man, lle bynnag ewch chi yn y byd yma, os ewch chi eich ysgolion chi, eich colega chi, eich prifysgolion chi, ewch eich pobl gwleidyddol, eich gwleidyddion ar y teledu, ar y newyddion, y rhaglenni trafodaethau, mae bron pob un yn mynd i droi rôn yn dweud, ond mae dyn yn dda yn y bôn. Ac o ble maen nhw wedi cael yna, dwi ddim yn gwybod. Ond maen nhw wastad wedi penderfynu ar ryw athrawiaeth o rywle, maen nhw wedi penderfynu rywsut bod dyn yn dda yn y bôn. Nad yw yn berffaith yn sicr mae ganddo feddwl uchel o'i hunan, ond yr hyn a ddywed Iesu Grist yn wrthyn iddyn nhw.
Y mae neges Iesu Grist yn wrthyn I bobl heddi. Hyd yn oed yn atgyfnerthu'r artgasau sydd yn ei nghalon dyn yn barod. Mae dyn yn barod yn cysau'r arglwydd ar Efengil, ond pan maen nhw'n clywed pregethu am Edifarhewch, mae hyn yn peri renaid wylltio ymhellach. Y daw'r atgasedd yn fwy ar wyneb, nid yw am ddim byd i'w wneud ar sawl sydd yn coeddi Edifarhewch. Ond dyma pwysleisiodd Iesu Grist. Dyma sydd yn angenrheidiol. Rhaid I bob un edifarhau I gyffesu ei pechod. Ei weld fe rhywbeth sydd nid yn unig yn dinistrio'r enaid ond yn fwy, mae'n rhywbeth sydd yn tramgwyddo Duw. A dyn ni wedi deall pwysigrwydd Edifarhewch. Mae pechod yn dinistrio enaid ond hefyd mae'n tramgwyddo Duw. Salm 51. Dyma I chi, mae'r salmydd wedi ddeall endo. Roedd salmydd roedd Dafydd wedi pechu'n ofnadw. Ond mae wedi deall yn dy erbyn dy hunan y pechais ac y gwneithim y drwg hwn yn dolwg, fel eth gyfiawn heir pan leferych ac y bydded bir pan barnech. Mae wedi weld yn dy erbyn o Dduw dwi wedi pechu. A trwy waith yr ysbryd glân ar enaid daw yn sensitif i'r ffaith fod ei bechod yn mynd yn groes I wyllus Duw ac yn torri gyfraith a'r hyn yn achos loes i'w enaid. Dyma'r broses sydd yn digwydd fan hyn pan mae dyn yn dechrau trwy waith yr ysbryd glân yn gweld ei bechod yna mae e'n gweld bod e'n loes, bod e wedi brifo, bod e wedi troi ei gefn ar Dduw ac mae hwn yn peri loes iddo fe. Mae'r enaid sydd yn gweld bod e wedi peri loes i'r arglwydd, yn peri loes iddo ei hun, ac mae'n tynnu fe lawr. Ac nawr mae'n atgasedd at bechod yn dod yn ei enaid. A dyma'r orchymyn I bawb. Pob un sydd wedi byw, sydd yn fyw, ac ymhlith yr rhai a enir yn y dyfodol. Un peth sy'n sicr, gan I bob un ddod yn fyr o gonion Duw, gan I bob un a enir fod yn bechaduriaid, y mae pob un a aned yn eistedd mewn tywyllwch. Dyma beth sydd yn wir a dyma beth sy'n mynd I fod yn wir. O ba bynnag wlad y dewch chi, o ba gyfnod bynnag eich genir chi, does dim ots ar eich cefndir chi, os ych chi'n dylawd neu'n gyfoethog, os ych chi'n dod o deulu cyffredin neu o deulu breintiedig, yr un yw eich cyflwr chi. Chymod, ni'n darllen llawer am briodasau y teulu brenhinol. Ewch i'r teulu brenhinol. Ac yna fe welwch chi, ewch I mewn i'w palasau nhw. A ble bynnag mae stafelloedd nhw, falle bod ganddyn nhw stafell sydd ddim mae'r cyhoedd yn gallu weld, falle rhyw stafell breifat. Allai'm dychmygu sut fath o stafell fydd I, ond bydd yna rhyw soffa cyffyrddus, ac maen nhw'n eistedd ar ei soffa cyffyrddus. Gwrando ar gerddoriaeth yn gwylio'r teledu yn darllen llyfrau. Ond chi'n gwybod beth, yr un yw I cyflwr nhw, a petai chi'n mynd I ryw ardal, rhyw rhan o'r byd, lle mae rhywun yn byw mewn tlodi difrifol. Ac yma nhw'n eistedd efallai dim ar gader, falle does dim cader dyn nhw, ond yma nhw'n yr un cyflwr. Mewn tywyllwch ac mewn trienni, ac yma'r angen iddyn nhw yr un peth. Dim ots beth yw eich cefndir chi breintiedig a'i pheidio. Fe elwyr ar bob un I edifarhau, os ewch i'ch capeli chi, mae'r capeli yn llawn o bobl lle gorchmynir nhw I edifarhau. Dim os chi wedi bod I gapel trwy gydol eich bywyd, os chi wedi bod yn athro ysgol Sul am flynyddoedd maith, os chi wedi pregethu hyd yn oed, os chi wedi mynd fel cenhadwr ar y maes cenhadol I ryw wlad gwbl erchyll, llawn o dioddefiadau, tywydd ofnadw, ac chi wedi rhoi blynyddoedd o wasanaeth, os nad chi wedi dod at Grist ac edifarhau, y gorchymyn iddyn nhw yw Edifarhewch. Achos dyma'r ffordd, y trefnwyd bod achubiaeth o bechod a mynediad I deyrnas nefoedd. Dyma'r unig ffordd. Os fydd unrhyw gapel heddi yn y wlad hon neu unrhyw wlad yn y byd yn pregethu unrhyw beth arall ond Edifarhewch, yna maen nhw'n anghywir. Nid dyna'r ffordd I deyrnas nefoedd, nid dyna'r ffordd I fod yn rhan o deyrnas Duw, nid dyna'r ffordd I fynd I dragwyddoldeb. Dyma be mae Iesu Grist wedi dweud, dechreuodd weinidogaeth yn dweud y fath beth, a fe gariodd ymlaen. Yr unig ateb yw Edifarhewch, ac felly rhaid I chi fod wedi gweld eich pechod. A throiodd I wrtho. Wy'n gadewch I ni symud ymlaen yn drydydd canlyniad ei weinidogaeth. Ni wedi gweld cychwyn ei weinidogaeth. Ni wedi gweld neges ei weinidogaeth Edifarhewch. Wel, beth yw'r canlyniad? Wel, mae Marc yn ei benod gyntaf adnod 15 yn dweud y geiriau fel hyn. A dywedyd yr amser a gyflawnwyd a theyrnas ddiw a nesaodd Edifarhewch a chredwch yr Efengil.
Mae yna gyswllt anwahanadwy rhwng Edifarhewch a ffydd. O, mae mor agos. Ni allwch chi I gwahanu nhw. Fe elwyr ar enaid I droi o bechod, I droi a phwyso, o bwyso ar ymdrechion yr hunan, I droi o gredu fod ei orau yn ddigon da, bod ei orau hyd yn oed yn dramgwydd I Dduw. Dyma beth chi wedi cael eich gorchymyn I wneud. Edifarhewch o bwyso ar pethau felly. Edifarhewch o'ch crefydd chi. Edifarhewch o'ch gwybodaeth o emynau Cymru. Yr emynau gorau gafodd I ysgrifennu erioed sydd o fod. Rhaid I bod nhw. Y diwygiadau sydd wedi bod yn ein gwlad ni a thrwy gyfrwng yr iaith Gymraeg. Allwch chi ddychmygu emynau? Mae yna emynedd arbennig yn Saesneg, ond mae yna rhywbeth am y rai Cymraeg. Mae nhw'n rhyfeddol, mae nhw wedi dod o ganrifoedd o ddiwygiad. Ond y tristwch mawr yw bod pobl yn gwybod eu hemynau nhw a'i tonau nhw ac yn siarad am y tonau. A mae'n rhyfedd dweud, Edifarhewch o'ch gwybodaeth chi, o'ch emynau chi. Pam byddwn ni'n dweud y fath beth? Achos I chi'n pwyso ar eich gwybodaeth o emynau Cymru. Lle chi ddychmygu Capel y Cymru yn ysgwyd I pen, yn poeri gwylltineb yn clywed y fath beth. Ond dyma beth yw Edifarhewch, balchder yw hwn. Os I chi'n dibynnu ar eich gweithredoedd, ar eich crefydd, ar eich gwybodaeth o'r adnodau, o'r emynau, yna Edifarhewch ohono, nid yna ffordd iachawdwriaeth, Edifarhewch yw'r ffordd I deyrnas Dduw. I droi o gredu fod eich gorau'n ddigon da, a'i fod yn dramgwydd I Dduw, ac felly mae'n cyffesu a throi o bechod yma. Mae hwn yn trawsnewid bywyd, ond hefyd mae am gredu, chi'n gweld fan hyn, mae yna gyswllt anwahanadwy yma, I chi, mae nhw gyda'i gilydd, mae'r angen I gredu, I bwyso ar fywyd a marwolaeth Crist, fod Iesu Grist wedi cyflawni'r cyfan oedd yn angenreidiol ar gyfer iachawdwriaeth. Dyma yw'r neges, mae Iesu Grist wedi dod ac fe gyflawnodd popeth, fe fuodd fyw ar y ddeiar yn llwyr berffaith. Ac yna fe groeshoeliwyd mae nid y Rhufeiniaid a'r Iddewon ar y cyd a groeshoeliodd yr Iesu, ond Duw y Tad gosododd y mab ar y groes, chos dyna oedd I gynllun mwyn cael bod yn rhan o'i deyrnas, mae hwn yn angenrheidiol. Dyma oedd angen mwyn cael mynediad i'r deyrnas hir ddisgwyliedig. Yr oedd yr Iddewon yn disgwyl y deyrnas yma ers canrifoedd, yn aros i'r deyrnas dod gyda'r Meseia, ond nawr maen nhw'n cael sioc. Yr teyrnas, mynediad i'r deyrnas oedd trwy Edifarhewch a ffydd. Rhaid bod yn aelod o'r deyrnas yma, ond os am fynediad i'r deyrnas yn rhagwyddoldeb, mae'r deyrnas yma yn ysbrydol, yn waith yn yr enaid. Dyw e ddim yn rhywbeth cnawdol. Mae mor bwysig, nad ydyn ni'n gwneud yr un camgymeriad ar Iddewon. Mae'n hawdd beirniadu'r Iddewon am wneud dyfodiad y Meseia'n gnawdol a deiarol, ond nid dyna wna'r eglwys dros y canrifoedd. Gosod dyn yng nghanol yr Efengil, dyna beth sydd wedi digwydd, dyna'r broblem wedi bod canrif diwethaf, canrif cynt, a'r canrif cyn hynny. Diwygiad Protestanaidd, dyna beth ddigwyddodd pryd hynny, oedd rhaid sefyll a dweud oedd rhain, oedd yn gwneud mynediad I deyrnas nefoedd mewn ffordd o gallu cadw cyfres o reolau a talu arian a pob math o bethau. A dyma yw'r dal yw'r broblem. Lle maen nhw'n gosod dyn yng nghanol yr Efengil. Ond nid dyna beth sydd wedi digwydd heddi. Ond nid dyna beth sy'n broblem heddi. Hyd yn oed ymhlith eglwysi Efengylaidd, lle bydden nhw wedi gosod dyn yng nghanol yr Efengil, gwaith dyn o ddewis Iesu Grist a chredu yn Iesu Grist. Maen nhw wedi troi ffydd a chred yn rhyw weithred i'r dyn i'w wneud. Cred, os allwn ni perswadio chi I gredu yn Iesu Grist, os allwn ni'ch perswadio chi I ddewis Iesu Grist, triwch am gyfnod a gweld sut mae'n ffitio. Dyna sut mae'r eglwys fodern wedi troi. Maen nhw wedi gosod y pwysles ar dyn yn dewis, nid ar waith yr ysbryd glân. A gwaith ysbrydol o ddifri ar yr enaid, a canlyniad pregethu fel hwn yw roedd o iachawdwriaeth cnawdol. Dyna beth ni'n ei weld yn ei hymdrechion. Dyna pham I fynd ar neilltu chydig bach, ond dyna pham mae caneuon modern wedi dod mewn. Dyna pam mae gyda chi band ar flaen y pwlpit. Dyna pam.
Dyna pam chi'n cael pobl meimio fan hyn. Dyna pam chi'n caniatáu pobl dod o pob math o bethau bydolrwydd mewn yr eglwys. Dyna pam mae'r goleuadau yn cael ei newid. Dyna pam mae'r cadeiriau'n dod yn fwy cyffyrddus. Dyna pam chi'n cael yr sgrin yn cael taflu pethau lan. Trio moderneiddio. Trio dal i fynd. Dyna pam chi'n cael y pŵer bwynt. A cael cliniadur yn y pwlpid a taflu rhywbeth lan ar y sgrin. Pam? Achos nid pregethu o hwnna. Mae'n rhywbeth modern. Be sy'n rhaid i ni wneud? Mae rhaid i ni ddenu pobl mewn. Mae rhaid i ni perswadio dyn i gredu. Dyna beth sydd wrth rhaid y cyfan. Beth yw hynny? Dyn nhw ddim yn deall yr efengil. Maen nhw wedi colli'r weledigaeth. Maen nhw wedi troi yr efengil yn rhywbeth mae dyn yn ei ddewis. Mae'r pwysau yn anferthol ar yr eglwys i berswadio pobl i ddod mewn. Yn pledio gyda pobl, o dewch mewn, mae rhaid i chi ddod mewn. Ein dyfodol ni, mae rhaid i chi ddod mewn. Ac efallai bod nhw'n neud â chalon gyda'r bwriadau cywir, ond dyn nhw wedi gweld mae crefydd deiarol, dynol yw hyn. Mae rhywbeth wedi digwydd lle maen nhw wedi meddwl allwn ni perswadio pobl i gredu. Fedrwn ni ddim perswadio pobl i gredu. Dyw e ddim yn bosib perswadio yr un enaid i gredu. Fedrwn ni ddim perswadio nhw bod yn bechaduriaid. Fedrwn ni ddim perswadio nhw edifarhau. Fedrwn ni perswadio nhw i ddewis Crist. Dim problem. Ond bydd hwnna ddim yn peri mynediad i deyrnas nefoedd. Beth yw mynediad i deyrnas nefoedd yw edifarhewch a chredwch. A mae'n waith o ddifri. A mae'r ysbryd glân yn goffa dod i ddangos i chi eich pechod ac yn dod â chi weld gwaith Crist ar y groes, a'i fywyd perffaith, ei farwolaeth ar y groes, yr atgyfodiad rhyfeddol, ac mae'r ysbryd glân yn peri i chi weld mai dyma'r unig ateb, ac mae'r enaid yn dod, ac mae'n cyffesu bechod ac yn dod at Grist ac yn galw am drigaredd. A'r unig canlyniad posib yw Ioan 6:37. Un o fy hoff adnodau fi, yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi i mi a ddaw ata fi, a'r hwn a ddel ata fi nes bwriaf ef allan ddim. Mae pob un a ddaw fel hyn, nes bwriaf ef allan ddim. Bydd e ddim yn cael ei wrthod. Nid yw'r neges wedi newid. I ddyn ymdrechu newid yr hyn ar chmynir. Y mae Satan y tu cefn i hyn oll. Y mae'r ymdrechion yma i ddyfrio'r neges, i liwio pechod mewn lliwiau deniadol, i osod gofynion ysgafnach ar y bobl, newidir y dull a'r neges dros y cynrifoedd. Ond nid dyna sydd yng ngair Duw. Dyma wnaeth Iesu Grist ei hun wrth gyflwyno teyrnasiad yr efengil. O'r pryd hwnnw y dechreuodd yr Iesu bregethu a dywedid edifarhewch canis nesaodd teyrnas nefoedd. Os ydych chi am mynediad i'r deyrnas yma, os am bod yn aelod o deyrnas nefoedd, os am cael bod yn rhan o'i deyrnas a'i eglwys ar y ddaear, ac os am cael bod yn rhan o'i deyrnas ef yn y nefoedd, mewn rhagwyddoldeb, hynna rhaid edifarhau a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, i ni yn diolch i ti am yr gorchymyn hwnnw, i edifarhau a chredu, ac yn gofyn y byd ysbryd i ar waith, yn agor llygaid y deillion iddynt weld ei hangen am Grist. Tyrd gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn hyn o tre enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Newch i ni gael ni nawr emyn rhif 297, 297, cael trefn i faddau pechod yn yr iawn. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. Mae'r ddeddf o dan ei choron, cyfiawnder yn dweud digon, a'r tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn. A diolch byth Meddseon am yr iawn. 297 gen i sefyll i'w chanu.
nawr bydde di ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.